Kimde kim Allah Taala'nın üylerinden bolgan bir üyge basıp kelçi olsa, bir kadamına soğup jatsa, ikinci kadamına günölerini keçiret deydi. Bardığımız pendeviz, günökör pendeviz. Her biribizin inşallah 10 kadamımızga Kudayım soğup jatsa, sol kadamımız menen pendeçilik kılıp getiren kemçiliklerimizi Kuday Taalam keçirgen bolsun inşallah. Bizden bugünkü temamız Allah'a, Peygamberga jana başçılarga baş iyu degen tema eкен. Негізелі алып қарасақ, мұрдақ сақтарда дел айтып келгенбіз, ислам деген сөзге біраз тоқталып кетелі. Ислам деген сөз, бұл арабша сөз. Қырғызчаға түзден түз қотарылады, анан шариаттағы. Демек, әрбір сөздің екі мәнісі бар да. Түзден түз қотарғанда бұл тыныштық дегенді түсіндіреді, ал эми шариатта баш ию, мойынсыну деген түсіндіреді. Демек, мұсылман деген Құдайға işenip Kudayдын буйруна мойын сунған, баш ийген адам дегенди түшүндүрөт да. Эми биз өзү мусулман болгондон кийин ошол атыбызга жараша болгонубуз жакшы. Көбүнчө алып карасак, атыбыз эле мусулман да биздики. Бирок затыбыз башкача болуп калган да. Ошол жанакы Аллах Таалага баш ийип атабызбы, жокпу, ошол маселе суробойдон кала берет. Эми бизде Аллах Таалага баш ийгиле дегенде бул Allah Taala'nın buyruğu. Bu degen oşol Allah Taala biz qanday baş eymiz? Demek Kur'an'a baş eymiz degen söz da. Antkeni Allah Taala özünün buyruktарын peygamberimiz arkılуу Kur'an'da düşürdü. Kur'an'ın içinde büt bardığı bizge bar. Bardığı yazılgan. Müslüman adam qanday yaşaş gerek ekendigi. Misalı her bir menin pasportu var da. Eğer de bir maşinka alatran bolsa, anın pasportu var. Bir buyum alatran bolsa, anınдағы tek pasport degen var. Kıskası her birinin yol jogosu көрсөтүлгөн. Allah Taala adam zatını jaratıptır. Oşol adam zatı kanday yaşaş gerek eken, emne kılış gerek, emneni kılbaş gerek. Barısın oşol ne Kur'an arkılуу bizge düşürgөн. Oşol Kur'anda biz bardıq neseni bileriz, oşol жерден табабыз. Buyruktарды жана тыюуларды. Эми Allah Taalaga baş iyi degенде эмнени түшүнөбүz? Demek Allah Taala baş iyi degende bu ne? Bu namaz. Misalı da Allah Taala'ga jana Peygamber'e baş iyi dedi. Allah Taala 3-4 buyruktardı bergen. Oşol Allah Taala'nın buyruktарын maydalap çeşmeli bizge Peygamberimiz үйrөтүп bergen tuğanlar. Misalı Allah Taala namaz dedi, namaz okugula dedi. Namazda turguzgula dedi. Akimis sala, namazı biz kanday okuşubuz gerek? Anı bizge Peygamberimiz үйrөткөн. Peygamberimiz hadisinde kelet Sallu kama ra'aytumuni usalli degan hadis var. Meni ko'rganda sizlar namoz o'qinglar. Emi ikinchi bir oyatda kelat: "Va ma ataakumur rasulu fakhuduhu va ma nahakum anhu fantahu." Allah Taala Qur'onda aytadi, payg'ambar sizlarga emneni olib kelgan bo'lsa, o'shol narsani olg'ila, emnenen tıygan bo'lsa, o'shol narsadan sizlar tıyilg'ila deydi. Emi oşol neçeni biraz bunday düşündürüp ketelim. Allah Taala buyruktardı bergen, anın atkarılışın Peygamberimizge үйrөткөн. Misalı Peygamberimizge Cebrail perişte 2 gün kelip turup namaz үйrөткөн. Bilesizler ha bunu? Namazın başlalışı vaktinde birinci günü, ikinci günü namazın büter vaktinde. Oşonda mına Muhammed sen jana ümmetin uşul 2 vaktin ortasında namaz okula deydi. Hem Allah Taala'nın şunçalık ne rahimduluğu, borkerligi desek bolat da. Misalı saat 1'ge 5 minuta kalganda bizde peşim namazı kire turgan bolsa, misalı saat 4'e çeyinde koyalı. 4'e çeyin vakt var da. Oşol vaktin içinde biz namaz okuşubuz gerek. Kirişi menen okuy albasan, sen ne biraz oşol vaktin bolgonda, oşol vaktin içinde okusak bolat da. Elestet konuda. Allah Taala bizge şunday bir rahimdu kenen vakti bergen da. Eğer uşunça da okuşun dep koysa, je bolbosa janakı Mirajga Peygamberimiz çıkkanda 50 vakit namaz farz bolbodu öyle. Eğer oşol 50 vakit namazды farz kılıp koya turgan bolsa, ne kılmakpız? 24 saat 50'ge bölsek, her 48 minutada namaz okuşubuz gerek eken da. Elestetip kör. Dara Taala öyle jürörmekpizdik 24 saat bayaq. Karasaňar Allah Taala şunçalyk bay meýerimdүүлigi, borkerligi bizge uşunday bir kenen vakitty bergen. Yani negizele karaganda bu namaz bizde 3 etap menen kelgen bilesizler. En birinci peygamberimiz peygamber bolup kelgende tahajjud okup farz bolgon bilesizler ha. Tahajjud ele namaz okulan.
Ondan keyin namaz farz bo'lganda 5 vaqt namaz farz bo'ldi Merajdan keyin. 5 vaqt namozni 2 rekatdan o'qigan, 5 yo'li 2 rekatdan namoz o'qiganda boshында musulmonlar. Ondan keyin misol peşim 4 rekat, asr 4 rekatda 3-etapda o'sha namozlarning ne rekatlari bizga belgili bo'lgan. O'shantib o'qib boshladik. Boshында tahajjud ile farz bo'lgan. Eletdingizlar. Anan alдағы ixtiyorda bo'lgan. Kim qalasa o'qigan, qalasa o'qigan emas. Har bir neçeni o'sha etap menen özünün jol-jo'si menen үйrөtүлгөн. Ошондой эле мына биз дагы көбүнчө балдарыбызды тарбиялаганда, балдарга үйрөткөндө акырындык менен үйрөтүш керек. Мисалы орозону, давай, сен саат 12:30 чейин ордо кармайсың. Sen 2 жолу ифтар кыласың. 12:30да бир ифтар кыласың, кешинде биз менен кошо экинчи ифтар кыласың деп көндүрүш керек да баланын дагы. Себеби ошо Куранда деле карасаң, жанакы эмне бүт бардыгы акырындык менен өзүнүн этабы менен кеткен да. Мисалы биринчи күн 12:30да оз ачат балаңыз күндүзгү, ха? Экинчи күнү мисалы саат 1:30да ачат, үчүнчү күнү 3:30да оз ачат, төртүнчү күнү 4:30да оз ачат. Бир жумадан кийин эми биз менен кошо оз ачасың деп тур, ошого көндүрсөк болот да негизи. Bizde жақсың жашсың чоңайғанда қармайсың. Жоқ, қармай берейінші де, жоқ чоңайғанда қармайсың деп тұрып, тескерісінше ошол нерсени биздегилер эмне тыятты. Жоқ, андай болбош керек да. Өз окуйм деди, ошону окутуп, намаз окуймса окутуп, ордо кармайымса карматып, ошону биз үйрөтүшүбүз керек. Себеби Курандагы өзү баягы жол-жобосу ошондой. Ар бир нерсени эмне өзүнүн акырындык менен ошол нерсеге биз жетишибиз керек. Демек, Куранда Аллах Таалага biz işenemiz. Allah Teala buyrukları berdi Kur'an arkылуу, ошону biz аткарат экенбиz. Misалы, орозо. Allah Teala ne? Орозо силерге парз болду. Мурдакыларга деле парз болгон болчу деп Куранда бизге айтты. Эми орозону кантип кармайбыз? Орозону кармоону бизге пайгамбарды үйрөткөн. Allah Teala ошол не? Эмени дагы үйрөткөн бизге. Кайсыл убакта оозача токтотуш керек деп. Kur'an'da kelет minel haytil abyad vel asfat dep kelет да. Ак жип менен кара жипти айырмалаганга чейин силер тамакты жеп токтоткула деген сөз бар да. Аны сахабалардын бирөөсү ак жип менен кара жипти коюп алып, жатып уктап, улам карап коет экен. Ак жип менен кара жипти айырмалай турган убакыт болгондо күн жарып убакыт өтүп кетет да. Ошондо пайгамбарыбыз не деди? Жок, бул түндүн караңгылыгы менен таңдын жарыктыгы деди да. Карасаңар, демек Аллах Таала буйрук берди, ошол нерсени бизге ким түшүндүрүп берип атат? Пайгамбарыбыз түшүндүрүп берип атат. Ошону биз эске алышыбыз керек тугандар. Демек Аллах Таалага жана пайгамбарга баш ийгиле деген сөз ошол. Аллах Таала жалпы буйруктарды берди, ошонун майдаланып ичинен тереңирээк жол-жобосунун баарысын бизге пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам түшүндүрүп берип жатат. Мисалы, зекет беришибиз керек. Зекет деген нерсе бар. Бирок ал зекеттин өлчөмү кандай? Эмнелерден зекет беребиз? Бүт бардыгын бизге пайгамбарыбыз айтып түшүндүрүп берген. Мисалы, бизде азыр мына 180 миң деп коелу. 180 миңге жеткенден кийин зекет беришибиз керек. Акчаларыбыз. Бирок эгерде биздин айдаган машинебиз өзү 180 миң доллар болсочу. Мында кандай болот деген суроо туулат да. Айдап жүргөн машинаңа зекет бербейсиң. Ал сенин муктаждыгың, күндө айдап жүрөсүң да баягы жерде. Анткени пайгамбарыбыз айтканда, сен минип жүргөн төөгөңө зекет бербейсиң деген. Өтө кымбат болсо деле ага бербейсиң деген. Эми ошо зекетти деле карасаңыздар, мисалы бизде 40-ка 1 деп коет. Көпчүлүгү ошо 2,5% неге процент менен айтып атасың деп атат да баягы жерде. Бизде 40-ка 1 деп айтылат да. 40-тан 1 болгондо 80ден 2, 100ден 2,5 болуп калат. Ошол процент менен айтканда 2,5% болуп калат. Болсо 40-тан 1 эле деп айта беребиз. Бирок көпчүлүгү 40-ка 1 десең аны түшүнбөй атпайбы бизде. Ошого 2,5% деп процент менен ошол нерсени биз түшүндүрүп жатабыз тугандар. Бул эми Аллах Тааланын буйруктары. Эми Аллах Тааланын буйруктары негизел алып караганда акыл кабыл алат, жүрөккө жагат. Аллах Тааланын буйруктары адамдын акылына жагат, жүрөккө дагы жагат. Акыл кабыл алат ошол нерсени. Эгер ошол нерсени биз аткара турган болсок, Аллах Тааланын буйругун биздин жүрөгүбүз эс алат, жан дүйнө жыргайт экен да. Жан дүйнө жыргайт экен. Эгер Аллах Тааланын буйругун аткара турган болсок. Мисалы, өзүңөр деле карап көрсөңүздөр, бул жашоодо
Намазды қарасаңдар, мысалы кешінде құптан намазын оқып жатсаң, ұйқың дағы бір башқаша ұлықтайсың да. Ұйқы дағы башқаша ұлықтайды. Егер де анткени жүрек ес алады да, жүрек Аллах Тааланын бұйрығын атқарды ошол нерсени. Егер де ошоны оқи албай қалсаң, жүрегің дағы бір башқаша да, ұйықтағанда мындай жырға ұйықтай албайсың. Жан дүйнөң ес албайды. Анткени бұл Аллах Тааланын бұйрығы, Аллах Тааланын бұйрығын Аллах акылыбыз кабыл алса, жүрек ошол нерсени эмне рахат алат экен. Жүрек деген бұл не биздин жан дүйнөбүз. Жан дүйнө жыргайт экен. Эми ошо Аллах Таалага баш ийүү дегенде биз ошол чар тараптуу түшүнүшүбүз керек да. Көп нерсени түшүнүш керек. Анан Аллах Таалага баш ийүү дегенде бул ибадат дейбиз. А ибадат деген эмне десе, биз жанакы эле нерсени түшүнөбүз. Көпчүлүк. Аллах Таалага ишениш керек. Намаз, ороза, зекет, ажылык, ошол нерсени биз ибадат деп билебиз. Ошол нерсени ибадат деп билебиз. Туура, ал ибадат. Бирок бул жерде эмне? Ибадат дегенде биз андан да мындай кененирээк алып карашыбыз керек. Кененирээк алышыбыз керек да ибадат деген. Кандайча? Кененирээк. Себеби бул ниетке жараша экен да. Бизде эреже бар. Ан-нiyya salihah taj'alul 'ada ibada. Жакшы ниет көнүмүш адатты ибадатка айлантат дейт. Көнүмүш адатты ибадатка айлантат дейт. Мисалы, биз тамак жейбиз. Тамак жегенде Аллахым ушул бана адал рызык бер деп ниет кылабыз, Аллахтан сурайбыз. Ушул тамакты мен жейин, ушул жеген тамагымдан пайда болгон күч менен мен сага ибадат кылайын деп туруп ниетибизди оңдосок, ушул жеген тамагыбыздагы эмне ибадат катары өтөт экен да. Ошон менен бирге мисалы биз уктайбыз, кадимкидей эле. Уктаганда намазды окуп, ибадаттарды бүтүрүп, дарат алып, Аллахым мен уктап эс алып, ошол пайда болгон күч менен сага ибадат кылайын деп ниет кылсак, уйкубуз да ибадат болот экен да. Мына турганда. Демек, 24 саатты биз ибадат кылсак болот экен. Анткени биз Аллах Таалага баш ийип атабыз да. Адал тамак жеп атабыз. Аллах Тааланын ошо же дегенин жеп, жебе деген нерсесин жеген жокпуз. Мына ошондуктан Аллах Таалага баш ийгиле деп Куранда айтылып жатат. Ошон менен бирге пайгамбарга да баш ийгиле деп жатат да. Kur'an'da 33 yerde peygamberga baş iğile degen söz aytılıptır. Demek bu cennet aytılgan yok. Sebep Kur'an'da ne deyip? Ati'ullaha ve ati'ur rasul ve ulul emri minkum. Allah Teala'ga baş iğile, jana peygamberga baş iğile, jana jetekçilerge, başçılarga de öyle koydu da beyaz yerde. Demek Allah Teala buyruk berdi. Allah Teala'nın buyruğu bizge keyde misalı köpçülüğümüzge tuğra düşüne albayız al neseniçi. Anı bizge kim düşündürüp beret? Peygamberimiz düşündürüp beret kem tuğanlar. Hemen bu yerde karasanlar Kur'an'da aytadi. Atiyallah, Allah Teala'ga baş iğile. Jana ve ati'ur rasul, jana peygamberga baş iğile. Ve ulul emri minkum, jana sizlerden başçılarga de öyle koydu da. Başçılarga baş iğile degen söz aytılgan yok. Nege? Sebebi oşol bizim başçımızın aytkan sözü Allah Teala'nın buyruğuna, peygamberimizin buyruğuna ılak gelse baş etekemiz da. Eğer ağa ılak gelmese baş yiyemiz. Ha? Misal da sen koşumçaga bir yaş kara alıp gelesin dedi de misal. Baş yiyemiz de biz. Sağ Allah haram bolup atad. Şeriatımız boyunca arak bağlanmaydı. Yani bu yerde dağın bir ayette kelet "Men yuti'ar rasule fakat ata'allah." Kimde kim peygamberge baş iğen bolsa demek al adam Allah Teala'ga baş iğen bolat deydi. Demek Allah Teala'ga baş iğen bolat deydi. Antkeni peygamberimizni bilesizler. Peygamberimiz yönünde ayta turan sözler öte ele köp. Peygamberimiz büt bardık neseni bul Allah Teala arkılы söyleydi eкен de. Sebep peygamber yönünde Allah Teala Kur'an'da aytadi. "Ve ma yantiqu anil hawa in huwa illa vahyun yuha." Peygamber özünün oyundan hiç nerseni söyleyip Allah Teala'dan kelgen ayan arkılы gana söyleydi deydi. Demek peygamberimiz köpçülük sözleri bul ayan arkılы. Allah Teala ayan berip oşonu bizge jetkeret eken. Oşonduktan kimde kim peygamberge baş iyse demek Allah Teala'ga baş iğen bolat deydi. Ondan keyin dağın bir ayette kelet "Kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah." Sadaqallahu azim. Ey Muhammed sen aytqın deydi.
menin pendelerime deydi. Egerde in kuntum tuhibbunallah. Egerde sizler çında ile Allah Taala'nı süye turan bolsaňar, anda meni erçigile, oşonda meni erçseňer Allah Taala sizlerdi süyet dep aytqan ey Muhammad dep paygambarыбызга buyruk berip жатат. Demek Allah Taala'ga biz baş eýiz toora. Em bul жерде эмне? Paygambarыбызга da baş eýigile, oşony erçigile dep жатат. Em bunu kanday düşündüröz? Misalı namaz bul farz. Toora. Emi farzın arasında bizge paygambar öğretti. Bul farz namaz, bul nafil namaz dep nafil namazlarda da bizge öğretti da. Misalı gün kötörülgönden keyin çak düşkö çeyin bizde nafil namazlar var da zuha namazı dep koyot, şaşke namazı dep koyot. Oşo namazları biz okuşubuz gerek. Paygambar öğretti. Nege? Hadiste gelet. Her bir gün sayın adam özünün şu her bir muğununa sadaka berip dursun deydi da. Adamda 360 muğunumuz var eken da. Günde misal 360 som sadaka 500 kere eken da. Munda şey etkanda. Al yok bu. Subhanallah bir sadaka. Elhamdülillah bir sadaka. Ha? Demek zikirler menen biz oşonlu kutulup koyuşubuz gerek eken. Antkeni Huday Taala bizge din soluktu berdi da. Eger kim аны atkar albasa gün çıkkandan keyin 2 rekat zuha namazını okusa oşonun ordun basat degen. Görmüşler. Demek bu şükürçülük namazı. Yemi oşol paygambar öğretken namazlarda okuybuz, biroq biz paygambar için okugan jokpuz da biz. Namazды paygambar için okuybuz da biz. Allah için okuybuz. Demek paygambarыбызды erçidik, paygambar bizge öğretti, öğretken nerseni Allah için kılgıla dep turup bizge öğretet eken da. Oşonda Huday Taala bizdi süyet deydi. Emi bu bizde eme jönünde misалы, namaz jönünde. Misалы Oroza bizde Ramazan ayında farz. Andan sırtkarı paygambarız 1-ci, 4-cü gündörü nafil oroza karmak öğretti bizge. Biz paygambarız erişip atabız. Paygambarga başlayıp oşol günde oroza karmak atabız. Biroq orozany kim için karmayбыз? Allah için karmayбыз. Paygambar için emes. Demek paygambarız erişsek oşonda Allah Taala bizi süyet eken. Allah Taala bizi ne jaktırat eken. Antkeni biz jön ele jürbesten sünnet atkarıp biz oroza karmak atabız. Nafil namaz okup atabız. Jol bolsa paygambarız ne? Ayyamul bıyıt dep koyat. Ak günдөр dep koyat. Misal bizde ay 14 günde tolata. 13'ü, 14'ü, 15'i. Aydın 13, 14, 15 günü 3 gün oruza karmagan misal paygambarımız. Bunu dele karmayız bolat biz. Karmasak kim için? Allah için karmayt ekenmiz da. Emi bu yerde Allah Taalaga başı iş gerek, anan paygambarlığa başı iş gerek dedik ha. Emi karаңыздар. Bu yerde aytat فَاِنْ تَنَازَعْتُمْ ف۪ي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ اِلَى اللّٰهِ وَالرَّسُولِ. Eğer de bir nersede talaş tartışıp oturan bolsa Allah Taalaga kaytıkla jana paygambarga kaytıkla deydi da. Misal oşol meselede bu kanday? Kur'anda ne deptir şeriat boyunca? Paygambarın hadisinde ne dep geliptir dep oşol nesige köңүл buruşubuz gerek da. Bizden pamoymu munday bolsa gerek degen söz ketpeyt tukandar bu yerdeçi. Özü ketpeyt, al nese bolboyt. Biroq tilekке karşı bizde kiçineyle bir şeriat boyunca talaş mesele olsa her kim özünün oyun aytıp başlaydı da mufti da. Elden 60% mufti olup ketedi da. Bir şeriat meselesi çıkartılan bolsa. Yok bunday bolsa gerek, yok bunday bolsa gerek. Men çoğ atam aytkan, taytamды көргөнмүn, tayjem aytkan dep turup ушон эметип кетет da баягы жерде. Eğer de medisina boyunca bir oğru çıksa, onu vraç el aytat da. Misal vraç diagnoz koyuyor. Vraçka varabız da. Vraç da diagnoz koydu. Şunday kılıç gerek. O ağı işinemiz. Anan Allah Taala işinmeybiz da. Kur'an'da munday degen, hadiste munday degen dese, yok mufti, bardağı mufti. Fatva berip başlaydı da, yok munday. Ukpaydı. Pamoyun şunday. Senin aytkanın toora, munuku toora emes dep turup ele, böt ele barıp mufti olup ketedi. Oşo şeriat meselesine kelgende. Jolsa keyde biz aytat da, misal munday kılbagıla, munday kılla deseng, şeriat meselesine kelgende ele adamlar kelip turup ele ne? Kim çöntöy bolup kalat da? Oşonday böyle bilbeyim. Bolbosa barынан başı jetedi. Büt barından başı jetedi. Şeriatga kelgende ele kim çöntöy bolup kalat? Bilbeyim men, oşonday bilem, men bilbeptirmin dep turup. Bolbosa bardyk tarmak boyunca sağa leksiya okuyup berет oşol adamçı. Leksiya okuyup berет. Misalı bu жерде мына жетимдер бар экен, коем ошол жылкы сойбой эле коелу. Анан көрө ошону биз эмеге ошол жетимдерге берип коелу, ошол мүмкүн бир саны уйга алмаштырып берип коелу, ошол жетимдердин акысы десең, эми союш керек дейм дейт.
Баяғы жерде. Ал не болып тұр, мұның атасы деле жеген да дейді. Атасы жеген, тура атасы кетті, өзі жауап берсін. Бірақ жетімдер нені жейді? Шындай да. Шариат мәселесіне келгенде еле, кемшілікті болып білмеймін, шындай ба, білбейткен мен деп қыла. Баяғы жерде. Мұндай болыш керек, андай болыш керек деп талаш тартыш башталады да. Демек, бұл жерде егерде кішкене талаш бола тұрған болса, демек, Аллах Таала эмне деді, пайғамбар эмне деді. Ошоны біз қарашымыз керек. Ошоны қарашымыз керек. Эми мисал пайғамбар хадисінде келеді. Ла яжтамиу уммати ала долала. Менің үмметім тура емес, адашқан нәрседе бірікпейді ешқашан дейді. Мисалы қарасаңыздар, ошол тура емес болғандығы үшін талаш тартыш көп та баяғы жерде. Мысалы, қырқылы деген нәрсе ысырапкершілік та, бұл ал жоқ бізде шариғатымызда. Жылдығы деген нәрсе жоқ. Менің сол чоңыш деген бір мұғалім бар, Египеттен болады да. Бізде теңірші ал бол деп қоямыз ғой. Аларда да бізде фирауындардан қалған салтымыз бар дейді. Қырқылық, жылдық деген нәрсе бар. Сілерге қаяқтан келіп қалған деп таң қалады ғой баяғы Египеттің араб шерігі. Оларда деле барып еді ошол жанагы 40 жылдық деген. Бізде ошолордон окшойлук силерге каяктан келип калды дейт го баягы жерде. Көрбөйсүңөр. Демек, бул жерде карай турган болсок, ошол туура эмес болгондугу үчүн үммөт бирикпейт да андай нерсегечи. Мисалы, кээ бир жерде ошо өлүктү көмдүү 3 күндөн кийин 40-ылыгы деп айтып коюп атат да баягы жерде. 40-ылыгы ушунчанчы числода деп тур. Кээ бир жерде мурда 40 күндө өткөрчү эле. Бул адамдар өздөрү койгон мыйзам болгондугу үчүн каалагандай өзгөртөт экен да. Кийин 20 күн, 20 түн деп 20 күндө өткөрүп баштады. Кийин 1 жумада өткөрүп баштады. Азыр 3 күндө эле баарын оптом жыйнаштырып бир отур өткөрүп салат. Демек бул Аллах Таала буйрган эмес, пайгамбар айткан эмес. Ошол себептен ар кандай башаламан болуп атат да. Бирөө жасаш керексе, бирөө жасабаш керек. Кыскасы эмне? Үммөтүм бирикпейт дейт да баягы туура эмес нерседе. Туура эмес болгондугу үчүн талаш тартыш чыгып атат да. Эгерде туура болсо, талаш чыкмак эмес. Мисалы, орозо Рамадан айында келет. Орозону жылдыра албайбыз да. Мисалы, январда келсе, жок, бир мартка жылдырып туралы, кыш суук дей албайбыз да биз, туурабы? Демек, бул ар бир нерсенин өзүнүн жол жобосу, өзүнүн шарты бар. Ошо шарты менен кете берет. Эми туугандар, жашоодогу бардык нерселерди биз карашыбыз керек. Мисалы, ата бабаларды карай турган болсок, бүт бардыгы ошо шарият менен жашаган. Мисалы, бизде кичинекейде билебиз, жашы 50ден ашкандан кийин бардык аталарыбыз сакал койгон да. Туурабы? Пайгамбарыбыздын сүннөтү деп туруп ошого аткарган да. Ошону аткарган. Азыр мисалы, менден улуулар бар, сакал койгон эмес, мени аксакал дейт да. Бир жерге барсак, мени төргөт көрөт, ал биякта калып кетет. Анан дагы улууну урматтабайсыңар деп туруп наразы болот да. Өзү сакал койгон эмес да. 70ке чыккан, бирок 40 жаштагыдай болуп турат да көрүнүшү. Менин дагы ошол бир тааныштарым бирөөсү, эми дейт, жап-жаш эле балдар сакал коюп алган, ошол туурабы дейт го мага. Мен айттым, эже жаш балага сакал чыкпайт десем ойлонуп туруп калды го. Сакал чыкты, демек ал жаш бала эмес да, туурабы? Ал же киши да. Көрбөйсүзбү? Ошондуктан бул жерде эмне? Ар бир нерсенин өзүнүн жол жобосу бар да баягы жерде. Эркекпи, эгер коюп турган болсо, ошону коюш керек. Койгондон кийин кичине өзүнүн эрежеси менен коюш керек. Каяка кетсе кете берсин деп таштап койбош керек да баягынычы. Анда эле өзүнүн жол жобосу менен коюш керек. Эмнеге? Эми бизде дагы бир эреже бар. Ла таата ли махлук фи маасиятил халик. Аллах Таалага күнөө иштеп, пендеге баш ийүү жок дейт. Пендеге баш ийүү жок дейт. Мисалы, кейде ата-энебиз, мисалы, ата-эне деле Аллах Тааладан кийинки орунда турат да, туурабы? Куранда эмне дейт? У'абудуллах ва ла тушрику бихи шай'ан ва бил валидайни ихсана. Аллах Таалага силер сыйынгыла, шерик кошпостон ата-энеңерге жакшылык кылгыла дейт. Хадисте келет, ата-эненин ыраазылыгы Аллахтын ыраазылыгы, ата-эненин каары Аллахтын каары дейт. Демек, ата-эненин ыраазылыгын карашыбыз керек. Бирок эгер ата-эненин ыраазылыгы менен Аллах Тааланын ыраазылыгы туура келбей кала турган болсо, Аллахтын ыраазылыгы биринчи орунда турат. Мисалы, бар балам, бар арак алып келди, баласын кыстаса, жок ата. Нан болсо,
Қарабалтаға чейин бар алып келіп берем, араққа барбаймын деп қойса, күнөөгө батпайды да баласычы. Қарасаңыздар. Бізде балдары ашқақ жатса дағын, нан жоқ болып атса дағын, ошол атасы құмар қармаса сигарет алады да ошонычы. Бар ба ошондайлар? Жоқ бұл. Бар да. Ашқа қалса қала берсін, олар ашқа қала берсін. Бәрі сигарет алады ошолчы, же насвай алады да баяғы жердечи. Көрбөйсүздөр. Ошондуктан бизде ошол эреже бар. Эми негизги маселе ошол туугандар, Аллах Таалага, пайгамбарга жана жетекчилерге дедик. Эгерде жетекчи дегенде, мисалы сенин үстүңдөн тар, бригадириңби же болсо, имамбы, кыскасы эмне, сенин башчың эгерде сага бир буйрук бере турган болсо, шариятка ылайык келсе, ошону аткарабыз. Эгер ылайык келбесе, биз аткарбайбыз. Анда биз күнөөкөр болбойбуз. Эгерде аткарбай кое турган болсок, себеби эрежени айттык. Ла таата ли махлук фи маасиятил халик. Аллахка күнөө иште пендеге башы жок деген эреже бар. Анан туугандар, дагы бир маселе бизде ушундай бир эскертүүлөр келди бизге. Ада телефондон шылуундар көбөйүп баштады дейт. Телефондон алдангандар. Ошону дагы жумаларда бир эскертип коюңуздар. Телефонго келген нерсени эле ача бербесин, ар нерсеге ишене бербесин деп ошол эмен эскертип коюңуздар деди. Азыр толтура чыгып атат. Телефондон звонок этип туруп, мен таанышың болом, жол болсо мен ушул банктан болом, мына кодду жөнөтөм, азыр ошол кодду бир ачып көрсөң, бир кичине мындай ошол сага жөнөтүлгөн тиркемени биз оңдоп коюшубуз керек деп ар кандай шылтоолор менен 50 миң, 100 миң, 200 миңге чейин акчаларын алып коюп атыптыр да баягы жерде. Ошону ошо имамдар сиздер дагы бир эскертип коюңуздар. Эскертүү момундарга пайда дегенден ошол нерсени дагы сиздерге бир эскертип атабыз туугандар. Алла разы болсун.